Tæplega 50 karlmaður hefur verið sakfelldur fyrir að brjóta kynferðislega gegn þroskahamlaðri konu í starfi sínu á skammtímavistun fyrir fatlaða hjá borginni. Konan segist ánægð með að sér hafi verið trúað. Fyrrverandi yfirlæknir Krabbameinsfélagsins segir afleitt að félagið geri einn starfsmann ábyrgan fyrir mistökum við greiningu leghálss sína. Hann telur rétt að óháður aðili endurskoði öll sín í 3 ár aftur í tíma. Heiðursdoktorsnafnbót Róberts Spanó forseta Mannréttindadómstóls Evrópu við Háskólann í Istanbul rýrir traust á dómstólum. Þetta segir lögmaður tyrknesks fræðimann sem var rekinn frá háskólanum. Róbert segir að nafnbætur af þessu tagi eigi sér langa hefð. Framkvæmdastjóri NATO fordæmir tilræði við Alexei Navalny og segir það alvarlegt brot á alþjóðalögum. Utanríkisráðherra Rússlands sakar Vesturlöndum innantómar yfirlýsingar. Norðanhvellurinn sem skall á landinu í gærkvöld og nótt nú gengið niður. Þrátt fyrir þetta hret og alhvíta jörð í Möðrudal og fjöllum vonast bóndinn þar eftir góðu hausti. Gott kvöld. Fyrrverandi starfsmaður Reykjavíkurborgar hefur verið dæmdur í 8 mánaða skilorðsbundið fangelsi fyrir að brjóta kynferðislega gegn þroskahamlaðri konu í starfi sínu á skammtímavistun fyrir fatlaða. Móðir konunnar segir dóminn sögulegan og að mikilvægt sé að hlustað sé á fatlað fólk þegar það segir frá. Málið kom upp í febrúar 2019 þegar konan, Kristín Hrefna Halldórsdóttir, dvaldi á Holtavegi 27 sem skammtímavistun fyrir fatlaða á vegum borgarinnar. Í dóminum segir að maðurinn hafi misnotað aðstöðu sína og skipað henni að fara í sturtu og þvegið henni víðsvegar líkamann, meðal annars brjóst og kynfæri. Fyrir lá að Kristín hefur aldrei þurft aðstoð við að baða sig. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi manninn í 8 mánaða skilorðsbundið fangelsi fyrir kynfærisbrot og brot í opinberu starfi, auk greiðslu 500.000 króna miskabóta. Fátítt að sakfellt sé í sambærilegu málum. Við erum náttúrulega afskaplega ánægð með niðurstöðuna því að í ljósi sögunar hefði þetta geta farið á annan hátt því miður. Það allt og algengt þegar að fólk með fötlun á í hlut í kynferðisbrotamálum. Þetta bara sögulegur sigur í svona málum. Þannig að við erum auðvitað bara afskaplega ánægð. Hann gerði hlut Æ, einhverjar hlutir sem hann átti ekki að vera að gera. Og ég var ánægð með það að þeir trúi, að mér var að trúa. Á meðan atvikið átti sér stað læsti maðurinn baðherbyggishurðinni og eftir sturtuferðina bað hann Kristínum að segja ekki frá. Það gerði hún aftur á móti þegar heim var komið. Það vill svo vel til að það starfsmaður sem kemur á vaktina hálftíma áður en að nátt að koma. Og hann kemur inn og fer bara inn í eldhús og fer að gera sér kaffi og eitthvað svona heyrir að sturtan í gangi og fyrir svo sem ekki aðtúa þetta neitt. En þessi starfsmaður sem kemur hálftíma fyrr í vinnuna sína, hann lykilvitni. Og hann segir, já, ég sá að hann var inni hjá hann og það var lokað. Á meðan að hann segir, nei, ég fór aldrei inn. Þú veist, hefði hann ekki komið hálftíma fyrr, þá veit ég ekki hvernig þetta mál hefði farið. Kristín Hrefna hafði sótt vistunina á Holtaveg í 15 ár, en hefur ekki farið síðan málið kom upp. Atvikið hafði talsverð áhrif á hana, þar sem hún lagði mikið traust á starfsfólkið. Þær mæðgur hafa ekki heyrt frá borginni eftir að dómurinn fjall. Brynhildur segir mikilvægt að breyta verkferlum til að koma í veg fyrir að brot af þessu tagi endurtaki sig, til dæmis þannig að fleiri en einn séu á vakt. Í fyrsta lagi það að karlmaður sé ekki að baða konur. Mér finnst að það eigi að vera regla. Kristín Hrefna og Brynhildur vona að málið gefi fötluðum konum sem lenda í ofbeldi kerk til að stíga fram og að hlustað sé á þær. En svo Kristín Hrefna segir sjálf, mér var trúað og ég vona bara að það fólk sem lendir í svona, það hugsi þetta. Mér verður trúað og ég segi frá
og skömmin er ekki mín, þetta er ekki mér að kenna og segja frá. Það er lang, lang mikilvægast, segja strax frá. Fyrirverandi forstjóri og yfirlæknir Krabbameinsfélags Íslands segir mikilvægt að óháður aðili fari yfir öll leghál síni sem voru greint hjá Krabbameinsfélaginu undanfarin þrjú ár. Hann lagði til árið 2017 að skipulagi krabbameinsskimunar yrði breytt. Frá áramótum verða rannsóknir á leghálssýnum gerðar á veirufræðideild Landspítalans, en núna eru öll sýni greint hjá krabbameinsfélaginu, hvort sem þau eru tekin þar eða hjá kvensjúkdómalækni. Þá færist starfsemi leitarstöðvar krabbameinsfélagsins til Landspítala og heilsugæslunar, samkvæmt ráðleggingum skimunarráðs landlæknis. Formaður skimunarráðs segir að til greina komi að sýni verði send til útlanda til rannsóknar. Að fá meir inn erlenda aðila til að taka út og gera hjálpa okkur í eftirlitinu. Mikilvægt óháður aðili komið þar að? Já, mér finnst það, já. Talið er að 150 konur hafi fengið ranga greiningu á leghálssýni hjá Krabbameinsfélaginu frá því árið 2017. Framkom í yfirlýsingu frá félaginu í gær að mistök við greiningu sýnana hefðu verið rakin til eins starfsmanns sem hefði áttu veikindi að stríða. Við gerum öll mistök en ég held að það sé afleitt að krabbameinsfélagið hafi tekið á þessu máli með þessum hætti að gera einn ákveðin starfsmann ábyrgan. Bæði framkvæmdastjóri og stjórn þessa félags hefur ítrekuð vara við því skipulagi sem hefur verið hjá félaginu að það gæti leitt til heilsutjóns og hjá konum. Kristján telur ekki þörfa að allar konur mæti aftur í sýnatöku, heldur þurfi að endurskoða þau sýni sem þegar hafa verið tekin. Hann segir mikilvægt að óháður aðili fari yfir öll sýni, ekki aðeins þau sem þessi starfsmaður greindi. Við erum að tala þrjú ár aftur í tíma sem eru kannski milli 50 og 70.000 sýni. Þau eigi að senda erlendis á viðurkennda frumurannsóknastofu. Hann segir mikilvægt að konur veigri sér ekki við að fara í skimun, en núverandi fyrirkomulag gangi ekki, líkt og hann benti á í minnisblaði sem hann skrifaði til framkvæmdastjóra Krabbameinsfélagsins árið 2017, þegar til stóð að framlengja þjónustusamning ríkisins við Krabbameinsfélagið. Og ég sagði að slíkt gengi gegn ráðleggingu faglegra stjórnar leitasviðs og landlæknis og gæti haft alvarlegar afleiðingar fyrir líf og heilsu kvenna og því miður þá hefur það raungjast. Heilbrigðisráðherra sendi frá sér yfirlýsingu síðdegis þar sem hún segist harma þau mistök sem urðu hjá Krabbameinsfélagi Íslands en það séu þau alvarleg og afdrifarík. Hún segist treysta því að rannsókn embættis landlæknis leiði ljós hvað gerðist og hvernig megi fyrirbyggja sambærileg mistök. Fréttastofa falaðist eftir viðtali við ráðherra í dag en við því var ekki orðið. Robert Spano, forseti Mannréttindadómstóls Evrópu, tók í dag við heiðursdoktorsnafnbót við háskólan í Istanbul. Lögmaður prófessor sem var rekin þaðan telur þetta hafa áhrif á traust skjólstæðinga til Mannréttindadómstólsins. Robert Spano hitti í gær Recep Tayyip Erdogan forseta Tyrklands og vakti meðal annars máls á mikilvægi lýðræðis, tjáningafrelsis og sjálfstæði dómstóla. Í dag tók hann við heiðursdoktorsnafnbót í háskólanum í Istanbul en 200 fræðimenn voru reknir úr þessum sama skóla eftir valdaránstilraun í Tyrklandi. Þetta hefur verið gagnrýnt. Í ræðu sinni lagði Robert áherslu á akademískt frelsi og tjáningafrelsi. Sáttmálin léti ekki öfgar viðgangast. Í lokræðuna sagði hann að akademískt frelsi væri verndað í 10. grein mannréttindasáttmálans. Hún verndaði tjáningar og athafnafrelsi, frelsi til að miðla upplýsingum og frelsi til að afla og dreifa þekkingu og sannleika án takmarkana. Robert gaf ekki kost á viðtali en segir að hefð sé fyrir því að forsetar dómstólsins fái slíka nafnbót í ýmsum aðildarlöndum. Boði slíkt hafi aldrei verið hafnað. Dómstóllinn hafi skoðað gaumgæfilega hvort þykja ætti þessa nafnbót og niðurstaðan hafi verið að gera það. Lögmaðurins fræðimannsins sem var rekin úr háskólanum í Istanbul segir nafnbótina óheppilega, ekki aðeins út af þessu, heldur fleiri málum sem liggja á borði dómstólsins og tengjast þessum háskóla. So I could imagine this being a very difficult day for those academics, in particular considering that the president of the court himself is also an academic. Basak segir að þó að dómstóllinn þurfi að vera í góðu sambandi við stjórnvöld og saksóknara aðildarlandana, þurfi hann líka að njóta trausts þeirra sem leita til hans. It's definitely affected the trust to the European Court of Human Rights among citizens who find themselves in the wrong end of the stick in the practices of Turkish universities and judiciaries.
Basak telur það ekki gild rök að hefð sé fyrir heiðursdoktorsnafnbót fyrir forseta dómstólsins. The timing of this and the particular university that is awarding this doctorate are deeply problematic and perhaps this was a good time to think about that long-standing protocol of accepting these types of offers from various member states. Nú stendur yfir þingfundur á Alþingi þar sem frumvarp fjármálaráðherra 15 miljarda ríkistryggða lánalínu til Íslandir til umfjöllunar. Búist við því að þingfundur standi eitthvað fram á kvöld en málið umdeilt. Alma Ómarsdóttir fréttamaður á Alþingi. Alma, stendur til að afgreiða málið í kvöld? Jú, vonir standa til þess að hægt verða að afgreiða málið núna á eftir og ljúka þessu síðustumars þingi nú í kvöld. En málið umdeilt og ekki allir á eitt sáttir. Bjarni, hvers vegna þörf á því að veita Íslandir þessa ríkisábyrgð? Já, það mat forsvarsmanna félagsins að til þess að þau geti farið þá fjárhagslegu endurskipulagningu sem að ráðist var í, að þá þurfi á bakvið hana að vera ríkisábyrgð fyrir lánalínum sem að kann að reyna á ef hlutirnir þróast á verri veg heldur en að félagið að leggja upp með. Þetta sé nauðsynlegt til þess að klára hlutafjár aukningu og aðra fjárhagslegu endurskipulagningu. Þórhildur Sunna, stjórnarandstaðan hefur gagnrýnt þetta frumvarp og því Píratum leggist alfarið gegn því að þetta verði samþykkt. Hvers vegna? Já, við teljum þessa leið ríkisstjórnarinnar að vera klassískt leið til þess að ríkisvæða tapið og einkavæða gróðan. Við styðjum það ekki. Við lítum svo á að þessar áætlanir félagsins séu óraunhæfar þar byggja á því að það verði ekki eðlileg samkeppni hér á flugmarkaði á næstu árum öðruvísi ganga þessi plön ekki upp. Það skapar auðvitað mjög vondan hvata fyrir ríkissjóð að vera komin í þá stöðu að hafa hvata að því að það myndist ekki samkeppni hérna til þess að reyna ekki á ríkisábyrðina. Sömulegis þá teljum við þetta bara að öllu þessu ofangreindu vera fjárhættuspil með eigur lífeyrissjóðana, með ríkissjóð og sömulegis með fé ríkisbankana og við teljum það vera óforsvaranlega áhættu sem að vera að taka. Og ég spyr bara, hvað varðum að borga ekki skuldir óreiðumanna? Einmitt. Bjarni, hefur verið tekið til þeirra gagnrýni sem fram hefur komið? Það tel ég. Við erum að stilla málunum þannig upp að það sé félagsins að fara í fjárhagslega endurskipulagningu og hluthafar, væntanlega nýir, fjárfestar, þeir verða að taka sjálfstæða ákvörðun um það hvort að þeir hafi trú á viðskiptamódelinu og það þannig að ríkisstjórnin segir, það eingöngu ef að markaðurinn hefur trú á áætlunum félagsins sem að við erum tilbúin til þess að veita ríkisábyrgð á bak við lánalínu sem ekki gert ráð fyrir að reyna á en við þurfum auðvitað að vera við í búinn ef að hlutirnir þróast þannig. Þannig að ég hafna því algjörlega að ríkið sé að ganga þannig fram að það sé verið að veita eitthvað sérstakan gæðastimpil á áætlanir félagsins. Það þvert á móti. Markaðurinn verður að eiga fyrsta svarið. Takk fyrir þetta Bjarni og Þórhildur Sunna og við segjum þessu lokið hérna frá Alþingi. Takk fyrir það, Alma. Atlantshafsbandalagið hefur fordæmt tilræðið á rússneska stjórnarandstæðingnum Alexei Navalny sem eitrað var fyrir í Rússlandi fyrir tveimur vikum. Framkvæmdastjóri bandalagsins hvetur Rússa til samstarfs í alþjóðlegri rannsókn. Utanríkisráðherra Rússa segir engan fót fyrir fullyrðingum yfirvalda á Vesturlöndum. Angela Merkel kanslari Þýskalands tilkynnti í gær að óyggjandi sannanir væru fyrir því að eitrað hefði verið fyrir Alexei Navalny með afbrigði af taugagasinu Novichok. Málið var rætt á vettvangi NATO í morgun og var samþykkt einróma að fordæma tilræðið. The Russian government must fully cooperate with the organization for the prohibition of chemical weapons on an impartial international investigation. Those responsible for this attack must be held accountable and brought to justice. Stoltenberg gerði einnig að umtalsefni tíðar árásir og jafnvel morð á rússneskum stjórnarandstæðingum. So this is not just an attack on an individual, but on fundamental democratic rights. And it is a serious breach of international law, which demands an international response. Hann fór ekki nánar út í hver þau viðbrögð yrðu. Rússar hafa hingað til sagt að þeir hafi ekkert að fela í tengslum við þetta mál. Utanríkisráðherra Rússlands ítrekaði það í dag. И поэтому мы сейчас подходим к таким высокопарным, пафосным заявлениям наших западных коллег уже с изрядной долей скептицизма. Посмотрим, какие факты будут предоставлены. Но Óveðrið sem skall á norðanvert landið seint í gærkvöld nú gengið niður. Moka þurfti fjallvegi á norðausturlandi og ferðamönnum og litlum bílum leist ekki á blikuna. Bóndinn í Möðrudal á fjöllum vonast eftir góðu hausti þrátt fyrir þetta hret.
Veðurspáin rættist og mikil rigning á láglendi í nótt féll sem snjór til fjalla. Það var 40-50 cm jafnfallið snjór á Mývars- og Mörðardalsöræfum þegar vegurinn var ruddur þar í morgun. Vegurinn varð síðan nokkurn veginn auður þegar leið á daginn. Það var kuldalegt í Mývarsveit í dag og þó að snjó hafi ekki fest þar á láglendi var hann ekki langt undan. Ferðamennirnir við Mývatn voru líka kuldalegir og þetta sennilega ekki veðrið sem þeir bjuggust við að fá. It's very cold and windy. Yeah, it's not very nice, but it's okay. Hann kom að austan í morgun og leist ekki vel á ferðina. Yeah, we went by this car in the snow. It was a bit slippery sometimes, and but it's good. Like the most of the time, it was good to drive. Yeah. Möðrudalur á fjöllum hæsta byggða bóla á landinu og hér vöknuðu íbúarnir við alhvíta jörð í morgun. Þetta ekki bara vinalegt? Aðeins svona, segja manni vetturinn síðan nálgast. Þetta þú aldrei snemmt? Já, ég auðvitað þetta snemmt og þetta var kannski aldrei mikið, en samt, já, það gat hálfa miklu verra, en það samt rúgu snjór kominn. Og nokkrir ferðamenn gistu í Möðrudal í nótt og bjuggust ekki við að vakna í snjó. Þegar var kalt þeir sem voru að vakna upp á tjálsæðan í morgun. Og ég þurfti að draga bílana af tjálsvæðin, þeir komast ekki upp á veg. Vilhjálmur og sauðhjálbóndi samhliða ferðaþjónustunni og smalaði vestu svæðin í kringum Möðrudal í gær og rak féð inn á tún. Hann segist þó ekki hafa áhyggjur af kindunum, en hann vonar að svona tíð standi ekki lengi að þessu sinni. Já, já, þetta getur bara verið núna yfir helgina og svo getur við haft sumar eða gott haust fram yfir öllum, hafið tekt það. Það er eins og þegar réttin hafa komið snemma þá kom oft mjög góðu tímar. Samkomutakmarkanir vegna COVID-19 verða rýmkaðar á mánudag samkvæmt nýrri reglugerð sem heilbrigðisráðherra birti í dag. 200 mega koma saman í stað 100 og 1 metra regla tekur við að 2 metra reglu. Hámarsfjölda á sundstöðum og líkamsræktarstöðum verður einnig breytt úr 50% af leyfilegum hámarsfjölda í 75%. Breytingarnar eru í samræmi við tillögur sem sóttvarnalæknir sendi ráðherra á miðvikudag. 6 ný smit greindust innanlands í gær. 3 þeirra sem greindust voru í sóttkví. Ekkert smit greindist við skimun á landamærum. Sláturtíð er að hefjast en enn eiga 3 afurðastöðvar af 7 eftir að birta verð. Útgefið verð er þó nokkuð undir viðmiði landssamtaka sauðfjárbænda. Sláturfélag Suðurlands gaf afurðaverð sitt út hádegisbil í dag. Þá höfðu afurðastöðvar Norðlenska, SAH á Blönduósi og Fjallalambs á Kópaskeri gefið út verð í þessari viku. Meðaldilkaverð er 460-490 krónur á kíló og hækkar allstaðar. Það er þó enn nokkuð undir viðmiðunarverði landssamtaka sauðfjárbænda sem hljómaði upp á 600 krónur. Þetta er nú ákveðin vonbrigði að þetta sé ekki meira heldur en þessi 600 krónur sem að við hjá landssambandinu var búið að gefa út. En þetta er þó ekki lækkun, við lifum ekki loftinu. Þú sér það að hérna að kostar 1100 krónur að framlega kíló á lambakjöti, svo lýsa, það langt í þetta ennþá. Enn ekki komið verð frá 3 afurðastöðum, þar á meðal Kaupfélagi Skagfirðinga. Alla jafna afurðaverð komið í fyrri hluta ágúst. Slátrun í þann mund að hefjast allt land en sumstaðar var þegar byrjað í síðustu viku. Gísli segir það óvenjulegt og jafnvel einstæmi að ekki sé búið að gefa út afurðaverð þegar byrjað að slátra. Það er alveg ótækt að menn sé að fara að láta frá sér lifibrauði og vit ekki hvað þú ert að fá fyrir það sem þú ert búin að starfa yfir árið. Sauðfjárbændur hafa þá kallað eftir því að afurðastöðvar geri áætlanir hvernig verð komi til með að þróast næstu árin. Því að við þetta verður ekki búið. Þetta sko komi bara kortur fyrir slátunin eða kortur eftir slátunin. Það bara gengur ekki upp. Sauðfjárbændur verða að fá að vita þetta miklu, miklu fyrr. Best er að vita þetta á vorin. Sjómarstónleikar Sinfoníuhljómsveitar Íslands og RÚF verða haldnir í Hörpu í kvöld í 5. sinn og hefst útsending klukkan 8. Þema tónleikana í ár litast af sameiginlegu stórafmæli Ríkisútvarpsins og Sinfoníunnar, en framkvæmdin hefur þurft að taka mið af samkomutakmörkunum. Halla Oddný Magnúsdóttir er annar kynnir kvöldsins. Halla, hvernig er stemmingin í Hörpu? Er einhverjir gestir í salnum? Sko, stemningin er feikilega fín. Það vantar ekkert upp á það. En þetta með gestina í salnum er náttúrulega svolítið óvenjulegt. Og venjulega á þessum tíma væri hér alltaf fyllast og yfirleitt er hvert einasta sæti upptikið á þessum tónleikum. En nú eitthvað minn það. Stemningin hins vegar eins og ég segi er dásamleg vegna þess að það er frábær veisla framundan og dásamlegt prógram sem að gestirni geta bara notið heima hjá sér. Og hjá mér er hún Hjördís Ástráðsdóttir, fræðslustjóri Sinfóníuhljómsveitar Íslands. Sko, salurinn verður samt ekki alveg tómur, er það?
Ekki alveg. Hvernig fyrir salnum? Það eru söngmeðlinir úr Fílharmoníu sem að verða með okkur í kvöld og það stendur þannig á því að það eru auðvitað fjöldatakmarkanir og við erum með eitt kór með okkur sem syngur með hljómsveitinni í kvöld sem mótið til kór Hallgrímskirkju. En söngsveitin var frá að hverfa, eins og áður segir vegna fjöldatakmarkana, en þau fá þó hlutskipti í kvöld að vera stuðningsaðili út í sal og klappa fyrir vinum sínum sem að syngja hér í kvöld. Það fallegt. Kannski smá hætt að þau taki undir í mestu stemningunni en við verðum að þola þá áhættu, það sannlega alveg bannað. En hljómsveitin sjálf, hún með dálítið óvenjulega skipan á sviðinu, það náttúrulega ekki sjálfsagt að þau geti einu sinni komið saman. Nei, það það ekki á tímum sem þessum. En það gengur með góðu skipulagi, góðri samvinnu og svo var sveitin sendi í COVID-próf síðastliðinn föstudag og sem betur fyrir að þá greindist engin jákvæður. Þannig að við höldum ótröð áfram. Við auðvitað pössum upp á alla mannhelgi og berum virðingu fyrir sóttvarnalögum. Þannig að við bara hlökkum til í kvöld og gestirnir fá notið heima hjá sér. Já, við fylgjumst með tónleikunum í kvöld. Takk fyrir þetta, Halla. Og þá að veðri, en það dregur smám saman úr vindi og úrkomu fremur hægur vindur og léttskýja vestanlands í kvöld, en norðvestan strekkingur austan til á landinu og skýjað en úrkomu lítið. Víða hægur vindur og þurrt og bjart veður á landinu á morgun, en snýst í suðaustan strekking og þykknar upp með dálítilli súld annað kvöld. Hiti á bilinu 7 til 13 stig, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta tekur á móti Englandi á Laugardalsvelli í þjóðadeild Evrópu á morgun. Kári Árnason segir framlínu enska landsliðsins á heimsmælikvarða. Og treystum okkur að líta verkefni og klára það með sóma. Harry Kane fyrirliði England segir tapið fyrir Íslandi á EM 2016 en sitja í sér. Eitt virtasti fótboltablaðamaður englendinga segir tapið í Nice rista djúft. Og framtíð Lionels Messi ráðin í það minnsta hvar hann spilar á næstu leiktíð. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Tæplega 50 karlmaður hefur verið sakfelldur fyrir að brjóta kynferðislega gegn þroskahamlaðri konu í starfi sínu og skammtímavistun fyrir fatlaða hjá borginni. Konan segist ánægð með að sér hafi verið trúað. Fyrirverandi yfirlækni Krabbameinsfélagsins segir afleitt að félagið geri einn starfsmann ábyrgan fyrir mistökum við greiningu leghálfs sína. Hann telur rétt að óháður aðili endurskoði öll sýni 3 ár aftur í tímann. Heiður Stóttur Snabbot Róbert Spano forseta Mannréttindadómstóls Evrópu við Háskólan í Istanbul rýrir traust á dómstólum, þetta segir lögmaður tyrknesks fræðimanns sem var rekinn frá háskólanum. Róbert segir að nafnbætur á þessu tagi eigi sér langa hefð. Norðankvellurinn sem skall á landinu í gærkvöld og nóttin og gengi niður. Þrátt fyrir þetta hret og alhvíta jörð í Möðrudal á fjöllum vonast bóndinn þar eftir góðu hausti. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við þökkum ykkur fyrir samfylgdina í kvöld, verið sæl.